Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo dans laquelle on va décrypter un mot, une expression française. Et aujourd'hui, on parle de autant. Si tu aimes ce genre de vidéo et que tu veux améliorer ton vocabulaire en contexte, tu peux retrouver la playlist avec toutes les petites capsules de ce genre que j'ai fait ici sur cette chaîne YouTube. Aujourd'hui, on va parler de autant parce que autant, c'est un mot très utile et aussi très versatile. On va pouvoir l'utiliser dans plein de situations différentes. Vous allez voir, je vous ai apporté des extraits de films pour le faire. Et on va aussi parler de cette petite confusion qu'il peut y avoir parfois avec entend. On y va, c'est parti. Je t'appelle Blue. You speak very good French? Yes, yes. My flowers are beautiful. De l'or. De l'or. The burger. Okay. I will recommend the burger. Bonjour, je m'appelle Marion, je suis professeure de français langue étrangère et mon objectif c'est de t'aider à mieux comprendre le français parlé et à mieux parler aussi le français avec plus de fluidité grâce aux films et aux séries. Et aujourd'hui, on va parler du petit mot autant que vous allez pouvoir utiliser dans plein de types de phrases. Ce petit mot, il a posé quelques problèmes à un de mes étudiants dernièrement et donc j'ai décidé de créer une vidéo complète avec toutes les manières d'utiliser autant dans votre français. Vous allez voir, il y a des façons un peu plus faciles que vous avez peut-être plus l'habitude d'utiliser et d'autres qui seront peut-être nouvelles pour vous. On commence d'abord par la manière la plus facile, celle que vous connaissez tous, celle qui va vous permettre de comparer une quantité, un degré, etc. Donc ça va être autant que et autant de. Écoutons un premier extrait. C'est juste que je t'aime pas autant que tu m'aimes. Donc ici, on est concrètement dans une comparaison. Hein. Je ne t'aime pas autant que toi, tu m'aimes. Je ne t'aime pas autant que tu m'aimes. Donc, vous avez vu, on a le verbe. Ici, on a la négation. Ensuite, autant que et la comparaison. Deuxième exemple. Je veux que vous en sachiez autant sur l'Antiquité que sur les fleuves de notre beau pays. Encore une fois avec un verbe, donc que vous en sachiez autant sur quelque chose que sur autre chose. Donc encore une fois, autant que, verbe, et ensuite la fin de votre phrase, verbe, autant que, et la fin de votre phrase. Et un dernier exemple, on n'a pas toujours besoin d'avoir le que, et ici ça va être un exemple avec un nom. J'ai jamais gagné autant de pognon en une journée. J'ai jamais gagné autant de pognon en une journée. Autant de pognon, donc le pognon c'est l'argent. Je vais vous le mettre ici. Pognon, fric, etc. Et vous avez vu, au niveau de la prononciation, on est sur quelque chose qui fait autant de. Autant de pognon. Autant de pognon. Autant de pognon. Alors du coup, je vous ai remis ici la structure. Vous pourrez télécharger, accéder à cette petite fiche avec le lien que vous trouverez ici en dessous dans la vidéo. Donc verbe, autant plus que, si on a besoin. Et ensuite, autant de plus non plus que. Donc ça, c'est, je pense, celui que vous avez le plus l'habitude d'entendre, d'utiliser, que vous avez appris. Ensuite, un autre qui est très intéressant et qu'on utilise beaucoup dans le vocabulaire de la vie de tous les jours, c'est en plus verbe plus autant. Par exemple... On va en faire autant, ça sera bien vu. On va en faire autant. Ça veut dire on va faire pareil, on va faire la même chose. On va en faire autant. On va faire autant de... je sais pas exactement de quoi ils parlent, mais on va en faire autant. On va faire la même chose que eux, ils ont fait. Une autre manière, ça pourrait être ici... J'aimerais bien pouvoir en dire autant. J'aimerais bien pouvoir en dire autant, j'aimerais bien pouvoir dire la même chose, j'aimerais bien pouvoir dire la même chose, pareil, j'aimerais bien pouvoir en dire autant, je sais pas moi, si quelqu'un il vous dit j'ai un niveau C2 en français, vous pourriez lui dire ah mais j'aimerais bien en dire autant. Donc vous pouvez utiliser cette manière avec les verbes dire, faire, ce sera ce qu'on utilisera le plus, mais on peut dire en savoir autant, en attendre autant, en promettre autant, en mériter autant, donc pas mal d'autres verbes que vous allez pouvoir utiliser avec autant pour indiquer quelque chose comme une réciprocité, une équivalence.
Donc en dire autant, encore une fois ici au niveau de la prononciation, en dire autant, il n'y a pas vraiment de... Vous voyez, ça va faire un truc comme en dire autant. En dire autant. J'aimerais bien pouvoir en dire autant. On continue avec ce qu'on appelle ici la valeur modale, qui est une valeur, qui est une manière de l'utiliser qui est très jolie, que vous allez utiliser assez, qu'on va entendre quand même assez souvent, mais qui est peut-être parfois difficile à utiliser pour vous. Écoutons un extrait du coup du dernier métro. Écoutez Bernard, on sait qu'il y a ce geste à faire à ce moment-là, mais j'aimerais autant que vous ne touchiez pas le visage pendant les répétitions. J'aimerais autant, j'aime autant, je préférerais autant. Ça va essayer d'adoucir un petit peu quelque chose. J'aimerais autant, je préférerais en fait. C'est une manière de dire je préférerais. J'aimerais autant. J'aimerais autant que vous ne me touchiez pas le visage pendant les répétitions. Donc ici c'est une manière assez jolie de dire je préférerais, j'aime autant, ou de proposer une autre alternative. Par exemple, là tu veux aller au cinéma? Bon, j'aime autant aller boire un café. Ok, donc une manière alternative, quelque chose, un autre choix. On peut aussi utiliser autant pour faire une sorte de suggestion. Par exemple... Puis pour une fois qu'on est tous les deux, autant en profiter, non? Autant en profiter, on devrait en profiter, ce serait mieux d'en profiter. Qu'est-ce qu'on attend pour en profiter? Je vous ai mis en dessous les traductions might as well or better do, mais vraiment c'est ça l'idée. Autant le faire maintenant, on devrait le faire maintenant. C'est une sorte de on devrait, ou ce serait mieux de. Autant en, et ensuite quelque chose, ou autant le, ou autant vous le dire tout de suite. C'est mieux de vous le dire tout de suite, par exemple. Donc voilà une autre utilisation de autant. Maintenant, ce qui va nous intéresser aussi, et ce qui va vous intéresser si jamais vous passez un examen de français, ce qui est le cas de mon étudiant, ça va être de l'utiliser pour argumenter ou pour donner une relation logique à nos arguments, à notre argumentation. Par exemple, on va pouvoir utiliser autant pour exprimer une concession ou une restriction. Et ça, c'est assez joli et assez facile à utiliser. Par exemple, pour nuancer une opinion. Exemple ici avec Astérix et Obélix aux Jeux Olympiques. Autant je suis pas très sport, autant ça me plairait bien de faire ça, moi. Donc autant je suis pas très sport, autant ça me plairait bien de faire ça. Donc on a ici deux arguments qui n'ont rien à voir, puisque ça lui plairait bien de faire du sport alors qu'il n'est pas très sport, il aime pas beaucoup le sport. Donc autant je suis pas très sport, mais ça, pourquoi pas? Autant ça me plairait bien de faire ça. Donc vous pouvez l'utiliser autant un argument, autant un argument contraire, mais qui va quand même aller avec. Et deuxième manière, qui est un peu différente, mais qui est aussi pratique. C'est pas pour autant que je mange de la Ligo tous les jours. Hein. C'est pas pour autant que. C'est une sorte de... Ça veut pas dire que... c'est pas pour ça que... ça pourrait paraître logique, mais c'est pas le cas, quoi. Donc par exemple, j'adore la Ligo. C'est pas pour autant que je mange de la Ligo tous les jours. Voilà. Donc encore une structure qui est assez pratique quand on veut exprimer son opinion ou nuancer son opinion, faire des concessions dans notre argumentation. Une autre manière assez sympa d'utiliser autant, ça va être dans l'expression d'autant plus que, pour ajouter un argument de manière assez soutenue pour vraiment un discours assez structuré, une critique, une argumentation sur un document, par exemple dans le cas des examens de français. Petit exemple ici. D'autant plus que j'entends depuis le début une question de sacrifice, le mot sacrifice. D'autant plus que, encore plus que, ça veut dire, j'ajoute encore un argument qui a du poids et qui rajoute quelque chose à mon discours. Et enfin, une petite expression figée qui est assez jolie et qui est assez soutenue aussi, qui sera « autant que faire se peut ». Autant que faire se peut. Je vous mets un exemple. J'ai été élu par un peuple libre sur les bases d'un programme que je compte bien mettre en œuvre. Autant que faire se peut. Autant que faire se peut, ça veut dire le plus possible, quoi. C'est vraiment autant... tant que c'est possible.
autant que faire se peut, tant que c'est possible, le plus possible. Voilà, et dernière chose que je voulais vous montrer ici, et qui a parfois un peu perturbé, qui peut parfois vous perturber à l'oreille, surtout, ça va être la différence entre autant et entend, et attention à bien l'utiliser, et surtout, j'aimerais que vous mettiez en tant que dans votre vocabulaire, et que vous arrêtiez d'utiliser comme. En tant que, c'est quelque chose qui va nous permettre de nous donner un statut. Par exemple, en tant que professeur, j'aime enseigner le vrai français, celui de la vie de tous les jours. Ou ici... Mais en tant que père, je me dois de te dire que fumer, c'est... Comment dire? Donc, en tant que, ça pourrait ressembler un peu à autant que, mais O, il va être un peu plus O, ouvert, et le en, il va être nasal et un peu plus fermé. Autant que, en tant que. En fait, le O, il va être un peu plus avancé, et le en, un peu plus en tant que, autant que. Donc ici, on a en tant que, et c'est ce qui va remplacer quand vous avez envie de dire comme, par exemple, as a teacher. On va pas dire comme un professeur, on va dire en tant que professeur. Depuis mon statut de professeur, depuis mon métier, ma fonction de professeur, ou ici en tant que père. Là, je te parle pas comme un être humain à un être humain, je te parle comme un père à sa fille. Donc, en tant que père, je dois te dire que fumer, c'est... Il dit ça avec la cigarette dans la main, ce qui n'est pas forcément peut-être très efficace. Voilà, j'espère que c'était utile pour vous. Vous pouvez télécharger cette présentation directement avec le lien ici dans la description. Il suffit de vous inscrire, d'entrer votre email et vous allez pouvoir accéder à tout ça. Si vous voulez continuer votre apprentissage ou si vous aimez apprendre avec des films ou que vous êtes curieux de savoir comment ça fonctionne, j'ai plusieurs choses pour vous. J'ai d'abord une masterclass complète dans laquelle je donne un peu toutes mes astuces, tous mes conseils pour bien apprendre avec des films. C'est gratuit, encore une fois. Vous trouverez le lien ici dans la description, et si tu es déjà prêt à apprendre avec des films mais qu'il te manque le contenu, la progression logique, un soutien et d'autres apprenants avec qui partager cette expérience, alors je t'invite à rejoindre notre club, le French Film Fluency Club, dans lequel on apprend le français grâce aux films et aux séries. Tous les mois, mes étudiants reçoivent des contenus spécifiques avec des films français, des courts-métrages pour pouvoir travailler en autonomie, et puis on se retrouve aussi en live pour en discuter. Ils ont également accès à une communauté privée dans laquelle ils peuvent discuter entre eux et partager des informations pour aussi rendre cet apprentissage quelque chose un travail d'équipe, un travail de groupe. Voilà, je vous souhaite une très très bonne continuation de votre apprentissage et je vous dis à très bientôt.